Kebut edit video konten cek. Jujur ini akan seru banget ketika suara kita stabil ya guys. Tapi ini akan sangat menguji kesabaran ketika kita mengalami batuk, flu, demam, pusing, dan sebagainya. Emang kulit bisa cerah dan glowing tanpa ngeluarin banyak modal? Bisa dong, kan pakai ini. Skip. Tapi aku tidak menyerah guys, karena masih ada 8 video lagi. Dan ini semua harus dikerjakan selama 3 hari. Wow, amazing bukan? So semangat ya guys. Emang kulit bisa cerah dan glowing tanpa ngeluarin banyak modal? Bisa dong, kan pakai ini. Collagen Soap dari Adera. Bukan sabun biasa nih sob. Jadi sabun kolagen ini dibuat dari bahan-bahan pilihan yang sudah BPOM, aman untuk bumil, busui, dan teruji klinis. Collagen Soap ini merupakan sabun 2-in-1 untuk mencerahkan badan sekaligus wajah.